Slušaj, Ana, evo, došla je ova moja, došla kući nešto cmizdri. Pitam ja nju, reko, šta cmizdriš? Reko, jesi to se opet keva posvađala s čojkom pa došla meni, ja? Jesi? Pa šta sad, reko, hoćeš od mene? Možda te mama sad tješi i povazdavan, jel, malo? Kad je te mama govorila, nemoj s čeri s njim, nemoj. Nije se on meni nikad sviđao. A ti meni, de mamo, meni se sviđa, de. Nemoj sine s njim. Čim sam ja u njeg vidjela one njegove obrve ko medvjeda, znala sam ja da je on lola. Nemoj s njim. Ali eto ti sad, ti navalna, hoću. Eto ti sad, kozo jedna. Ja, šta sad? Čekaj sad. Ma nemaš ti šta sad čekat. Pokupi se i čojku, haj. I ja sam svašta trpila, ali nisam odmah bježala. Jana, ja njoj rekao, de mi reci keva, šta je bilo? De mi reci. Šta je te načeralo? Kaj ona meni, Jana, joj, kad sjeti. Kaj ona meni, ništa, kaj mama, ja mu samo rekla da je malo što izlazimo 4 puta u sedmici na večeru. Ne mogu ja njemu 3 puta u sedmici sprimat večeru. Pa nisam ja rob. Jana, kad je ona mene to rekla, meni je odmah vina iskočila na čelu i hrasić mi se onaj pojavio između obrva. Oj, je rekao, mati draga, pa jel te makar šamario? Pa ja kaj, zato sam na tebi došla, zato sam i pobjegla. A rekao, nije te nogom nahlupao i rukom, pa kaj nije? Pa jesi rekao, vidjela jes brezobrazan. Jesi vidjela ga, Jana? Ma marš mi iz kuće, vraćaj se kući čojku, beštio jedna, izvini se čojku i ljubi mu noge. Noge mu ljubi. Noge marš mi iz kuće dok ti ja nisam polomila i noge i ruke. Bezobraznice jedna. Kako te nije sramota, jadan čovjek, mogu mi šta je sve do sad trpio. Oj, majko, kod sam je ja odgojila ovako. Ja sam svoju morala ustajat prije hođe ujutru. Majko draga, et Jana, et.